Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel for the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
ingka akong panaligan. Tumula ako at magsaya, uli ning lugod mo. Kakong kasakitan, kaya kang pinsingan, at sabla kong kabalisan. King lagyuning ipa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo mantabeya kay kayo, At kaya ka timurin, kaluguran kong kapatid kang Kristo, amin ang tapa mo, ing makasalanan tamo, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banala misteryo, adwan tamo ing kapatawaran ng Ginoo. Aminan ko, King Diyos. Diyos mapamakalulu at kaya kayo kapatid, ing mi kasala kong bina, king pamisip pa mga mano, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nita, ipanigapu ko kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, kareng sa blangang helang pong banal, at kaya kayo kapatid, ang ipanalangin niyo po, King Diyos, aginutam. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa ng katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katasan na king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. O Diyos ay pami, babayumeng alang patugot ing iyatu, king kapamilatan ding pasabing sakramento. Pasulungan mesa na king dalan apayin turo banwa, ing banal a kapulungan mo, at eme pagkaitan karing kasaupan a kailangan na ketiking iyatu. Itiadwan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibye ampon mag-ari kambemo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alangangka. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Nga na ning Ginoo, lalang kong bayong yato at bayong banwa, lubos ng makalingwan, ing milyari king milabas. Magsaya kayo at tumula, king kapilan paman, king ulining kanakong lalalangan. Mangat moyang tula, imbayong Jerusalem, akanakong lalangan, at maging masayala, ring memalen na. Mikatuman kong tula, uli na ning Jerusalem, at ting memalen na. Milako na, ing tangisan ka rin, mawala na, ing kagot-gutan. E nalamatering anak kabingot, at kumabaya bie, imbalang metong at metong, agpangking sukad na ning biena. Mabilang lang anting kayanakan pa, retang miras king edad da dinalan na banwa. Mga baldugan, king perusan kula, retang mete, bayu ing edad ayayta. Mananakad lang balera at maging tuknangan dala, ela maging tuknangan daring aliwang tao. Mitatag lang mulahan ubas at nabangnan doring bungara, ela aliwa ring minum, king katas ubas. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Puriyant da ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Puryanda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Puriyanda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Emo pain tulot, ing tumulala kakong kalaban, king kakong kabiguan. O Ginoo, linigtas me imbye ko, king kamatayan. Emo ko inabe karing padulong na, king kutkutan. Puryanda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pagkantayang kapurian, ing Ginoo, ikong sablang tapat. Eyo kakalingwan pasalamat, king banal alagyo na. Sagli mo imwana, kabang-kaba ing ganakana. Karas nimbengi, mapalyaring ating luwa, dapot datang ing tula. Puryanda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pakiramdaman mo ko sa O Ginoo, at malunos ka kako. Ginoo, sopan mo ko, inalilan mong pamanerak, ing kakong kalungkutan. O Ginoo kakong Diyos, parati kong pasalamat keka. Puryanda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Ligayat ka, puryan keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ako ing pamanyubling miye at ing biye ngana ning Ginoo, ing maniwala ka na ako, agyang mateya, miyang pasibayo, at ing ninumang mabibye, at maniwala ka na ako, mate kapilan man, paniwalan mo ite. Ligayat ka, Kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing ginumantabi kay kayo. at kaya ka ang timurin, Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ito, mekoya i Jesus at mentaya Galilea. Uling i Jesus mismo, ya ing pe patutu, king ere gagalangan ing propeta, king sariling balen na, karas na Galilea, tinggap deng matula. Ikit da ring tao ing sablang depat na karin Jerusalem, inyang piyesta ning pamaglagpos, uling may kipamyestala naman. May balik yang pasibayo king Kana Galilea, nung nunagewang alak ing danom, at karin Kapernaum, ating metong opisyal na ning gobyerno. Masakit siya ing anak ng lalaki, pintalane inyang abalitana, king dinatangyay Jesus king Galilea, ibat Judea. Pekisabi na, king puntalane sa at pakayapan ing anak ng mamamate, nga ng Jesus. Subali mo nung manakit kayong tanda at milagro, kayo maniwala. Nga naning opisyal, tara na Ginoo, pota etane dasnan mabye ing anaku. May kibat siya Jesus, muli na ka, ing anak mo miyeya. Penwala ning lalaki, ing sinabi ng Jesus at mekoya, kabang pauliya, selubungan dering ipos na at sinabi ra, king kinayap ne ing anak na. Kitna nala, nung nanong oras siya kinayap ing anak, ngarang may kibat, napun po king oras alauna,
mila ko ing lagnat na. Kanita na aganaka ning tata, king ita ya ing oras, inyang sinabi ng Jesus, ing anak mo miyeyo. Inyaya at ing mabilog ng pamilya, meniwalala kang Jesus. Iti ya ing kaduwang milagrong depat ng Jesus, inyang dinatang ya Galilea, ibat Judea. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian, kaya ka, O Kristo. Good morning po, kekongan. Atin kong kaluguran ing obra na karpintero, gagawang bale. Ining kaluguran ko ngayon ni alayang bale. Karpintero ya gagawayang bale, pero alayang sariling tuknangan. Atin ko naman kakilala ing obra na gagawayang manika, pero itanganak na malambat ning pasaling manika, ang gangeni alaya pang manika. Anya masanting ya ing sasabyana ning propeta Isayas, king mumunang pamamasa tangeni. Potang gagawa ka, nakagawa para karing aliwa. Nung mananaman ka, ika ing mangan, king bunga ring tanaman at tatanam mo. Nakagawang bale para karing aliwa. Gustong gagawa kang bale, itang bale agagawan mo para kay kaya at para karing pamilya. Nung gagawa kang manika, ing gagawan mong manika para ketang anak mo, para karing aliwang tao. Ing burikong dili kening sasabyana ning propeta Isayas, gusto kanong dinala na kang banwatwa when you are 100 years old, ituring dakapumuring kayanakan. Anak ka pa mo, agyang 100 years old na ka, kasanting na punita, pero malyari pa ita sa sabyana ning apong Ginoo, kapamilata ning propeta Isayas, gawaya kanong bayong yato. At ketang bayong yato nga ita, ala ng manangis. Ala ng kasakitan, mapulis nangan ing luwa, karing matading tao. Oneng epadinatang ito, at yuta pa king karinana ning luwa, Valley of Tears. Kabang at yuta mo keni, king karinana ning luwa, sa masnan tayo, ing biyetamo. Kalupa na ning dimdam tamo, king bersikulo agpangkang San Juan, inyang kantataya ing ligaya, kapurian keka Ginong Jesus, kitnani Marta, panwalan mo ite, maniwala ka, importantiyo ing kapanwalan. Importantiya ing faith at ita ing pekibat ng Santa Marta king Ginong Jesus. Wa Ginoo, panwalan ko. Panwala na king i Jesus, ya ing panibata ning sablang biye. Pepakit na yan king Ebanghelyo. Anyang maski
ere inarap kayo ing anak ning opisyal ning gobyerno apakayap ne. Sabyana mo, amano mo, potang lalangane ing bayong yatu, amano mo naman ing kamitana. Nung burina kang lagpas 100 years old, amano mo ing kamitana. Ene mate pasibayo king krus nga ng San Pablo, uling alaning upaya kayo ing kamatayan. Ing Diyos nung lelanganing yatu, king kapamilataning amano, agpang ketang prolog ng San Juan, lalanganing pasibayo iti, kapamilatana naman ning amano. Talakad tamo po ngeni para king panalangin ding malda, manalangin tamong taimtim king Diyos, para king sablatang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilugayatu, nga tamong sumabi, Ginoo, datang kake kami at sopan mo kami. Ginoo, datang kaya kami at sopan mo kami. Para ka rin sablang makibalo kang Kristo, mi antabayanan la sa papuntaking sala ning ebanghelyo, kapamilataning kekatang lugod Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang kaya kami at sopan mo kami. Para king mayap a panahon, maging masanting niya sa pupul, at makapagsayala ring sabla, king kanwana ning Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang kaya kami at sopan mo kami. Para ka ring pengari, mabiyasa na sanang manalig kin Diyos, kabang pagmalasakitan deng antabayanan, ding karelang anak, maging mayap a Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang kaya kami at sopan mo kami. Para ka ring katubaleta mo, at kayabe king obra, maging pagmula na katasana ning karelang sikanan, at akit da sa katamo, ing kapayapan at tula ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang kaya kami at sopan mo kami. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang kaya kami at sopan mo kami. O Ginoo, pasiknangan mo kesa kapamilataning kekang alimbawa at grasya. Banketa, kapamilataning kasakitan at tula ning kekaming biye Kristiyano. Dasan mi ing makapagmulala ng sala ning kekang alanggang ligaya. Anong nuka mabibiyat magari, manggaman kapilan. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao para ke kami maging tinape ning biye. Nipuri ang Diyos kapilan man.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay bat ka ring ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Ipuri ay Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baniting ke katamong dawan, matanggap ya arapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning kinuiting daon karinggamat mo. King ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna. King ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, kareting yayampang mikeka, apakyabutan mi sana ing bubunga ning pamagdaon. Banong melinis na kami king sablang kamalyan mi bayo kamilog karing kasaupan ababyemu, king pangaras king bielanganga, itiadwan mi kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo, At kaya ka ang timurin, iyat nayo ring pusuyo, kaya't na king Gino. pasalamatan tayong Diyos sa ginutamu. Di karapat dapat ang pom matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryen ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin man oy pa, Diyos sa malugod ampon magnaka. Pagkalub mo karing anak mo, ing pagmasusyanda banwa-banwa, ing piyesta ning kaligtasan, king mitmong tula at kambening malinis a pelubluban. Magbayo sana ing kayungyungan mi king panalangin, at pamanyapat mayap karing kaparaming tao, king kapamilataning pamagmasusimi karing misteryo, ami pagkalub, migkalub panibayong biyeke kami. Misadsad kami sana king kayapaning grasya, apagkalam mo karing anak mo. Ulinita kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang toknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yaing Gino, banal, banal, at mayupayang Diyos, Mit moing banwa, mit moing yatu, king kekang likaya. Hosana, Hosana, king kakatas kata asan. Hosana, King kakatas kataasan. mapalad yaing daratang, king lagyuning Ginoo, mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, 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 king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan.
Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitawa ipanigapumi, itugtugme ing espiritu mo, antimo ing titi pangambun, kareting ayin mi ban pabanala. At para kay kami, gawa na lang katawan ampon daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayuna kusang loob dinawon ing biyena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri, pirasune ing tinape, dinwang naiti karing disipuluna ngana, kuanan niya iti ikayungan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ko, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis pasibayo, pepasalamata naka at pinuri, dinwang naiti karing disipuluna ngana, kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti yaing kalis ning dayaku, ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, Layon pupuryan, uling king krus mong banal, linigtas meing yatu. Uling king krus mong banal, linigtas meing yatu. Inyang ening gaganakan mi o mapamakalulungib pa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinapen ing biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad mo, talakad arapan mo at sumuyok keka. Ikamingan sanang misulusulu, king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ning banal a Espiritu. Kanakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, di Florentino at Pasiano ring obispumi, dingke kaming pari, lalong-lalo na yapong Noli, yapong John Paul, at yapong Mark Anthony, ampon ding sablang diakono, at ding sablang susuyo, king kapulungan mo. Kanakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepainawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang may yangunabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambening nuan a Birhen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambering sablang apostol at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka king kekabaning panawun. Apurian ampon apaligayan dakasano king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatanang Kristo, kambena ampon kayo,
ipang mayupayang tutu, ing sablang parangal at ligaya, keka manggaman king alangangga. Amen, amen, Amen. Amen. Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan, king iba karingamanong tiruning Ginoo kaya katamo. Ipami at sukabanwa. Isamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanua. Ing kakanan mi king aldo, ibiyan mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangayam Amin kaya kay Paisaw, paisaw king king tukso. tukso, nunay kabos mo kami, King king Marok. marok. Ikabos mo kami, king sablang marok, o iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo pa yan ang poneng ligaya, manggaman king alanangga. O Diyos ay pami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan ding kasalanan mi, nuni ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal akapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburyan mo. Ikang mabibye ampon mag-ari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilanman At kaya kaya kayo. ka, timurin. Pakit tamo'y may kakametong tamo king kapayapan. Papayapan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, biya mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladla ring mayaus king apuna ning kordero. Kino ay ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas niya'y nga mano mo, kumayap na ako. Ibiya ko kaya kayo, ing kanakong espiritu. At pagsikapan yung tukyan yu laring, tuntunan ko, at pamintuan yu laring sablang kautusan abinye ko kaya kayo.
O Ginoo, deti sanang banal a misteryo, akaibat mi pamong gimpanan, ibayura kami puso, at pagkalaman da kaming biye, pabanalan da kami sana, at isadsad king biye alanganga, itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo. At kaya ka timurin. Idukuyo laring buntok at manigapu king bendisyon ning Diyos. O Ginoo, ibayume ing banal mong kapulungan, kilub ampon luwal, at paulining iti ya ing kaburian mo, king enala, agwantan ring sayaning katawan, ing pamanyadsad king espiritual dang nasa, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya at malugod, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat king Diyos.